nagapwak ken ka o Jesus umayak dita sidong mo anaranyag Jesus ko umayak masakita nga umay ken ka ket agasan na liwliwaen na ken basbasol ko di ugasan umayakon ken ka nagbain awan kanya ko Jesus ken ka umayakon inagloriaan unay krus umayakon ken ka patingin dagaan panagyagan apnut lidaan nalpaskon ida anak talawan umayak ken ka umayak Jesus umayak dayan mo inakunuden when Jesus umayak kinagakes nakaigamera ken ka umayak rupat tapno inat maserpat when Jesus umayak when Jesus umayak. Yes, dito nga kanta-kat na puluan iti Jesus ko umayak nga may isang adaanan nga kanta nga Iloko. So agyaman tayo iti dita nga mensahe ti kanta ket dito ti kapsat mo kapsat yun ni Zal Labor Official iti YouTube channel tayo ket yagan tayo dagiti daanan nga Iloko nga kanta nga na espiritual. So dati ti kaprat nyo kata kiaman tinday ingay pa nagbibuya kata sabi ko mata dagitihan pa nga naka-subscribe ko subscribe kayon kata shout out kada ayo amin nga mayat nga nagbibuya. So kiaman na kat ni Apo Bifisyo iti mga sapapat ang sapatit iti anusyo nga mangbubuya iti ipopost tayo. So thank you very much and God bless.